They punish us. I will stand for the truth, even if I die. Even if I die, I will say the truth today and die tomorrow. Thousands of our parents, they use us. They take us, make sacrifice. Stop that. They send us to abroad to come and pay 80,000 euro. Many of us no go school. Thousands of us no go university. Our mother never do ashawo before. Thousands of them never do ashawo, but they carry us come. No, all of them know say na ashawo we wan come do. The place where I hustle, we are 39. Na Benin and Asian people full there. No Igbo, no Hausa, no other tribe. Thousands of mothers use their children for sacrifice in our land. Nobody can cover the truth. They are oppressing me to cover the truth. This is the time to say it. My madam carry us come. We are nine. When my madam carry come, no Igbo for inside the nine girls. Na only one Agbor. The rest na Benin plus one, two Asian. At the end of the day, the Asian girl no pay. It turn madness. But I say the truth, Benin people say they don use my womb for ashawo. When I make I dey talk like this. No. They know the truth. They want us to cover the truth. All of them know. How can a mother go do ashawo? Instead of her to use that ashawo money to train a child, he go pay sponsor and make carry am come meet her for Italy or for Spain or for France. A mother go stand, her daughter go stand. Sometimes a mother go stand, her two of her daughter go stand. May the ancestors of our land rise if I lie. They know the truth. And anybody that wanted to cover the truth, you will never live long. You will never live long. When you drink water, the ancestors of our land will invite you. Emi no je we se ya ya ze se wo wa ninu je. Una we nu to we. We have to save the young ones. You see that your junior sister wey dey disturb you, make e hear this message. My sister no come abroad, na ashawo. Out of 500 people wey come abroad, 450 na ashawo we do. We receive pay. Some pay 80,000 euro. Some pay, me, I pay 50,000 euro. Before I pay that 50,000 euro, I hear me. Na my brother, na he carry me go. As I no get mama, I no get papa. Then when they dey wash me so, na their mama carry them go give sponsorer. If they reach there, they go lay down, the best sponsorer say, "Abeg, carry my daughter go abroad. Carry my daughter go abroad. Suffer wan kill me. I no see food eat. Carry my daughter go abroad." The woman go tell am say, "Shebi you know work wey dem dey do for?" They go say, "I know, no be ashawo. Carry am go, you go fit do am." But you never know, man. If you reach there, find a way, make man open am to thousands of them. Na their mama dey aware. No be all mother. Some mother train their children very well for Benin. Some mother talk say, "For my daughter to go Benin go do ashawo, I better die for street market." No be all mother carry mother, but thousands of lazy mother na abroad they carry them come, make them come pay 80. Tell me, toto wey they take pay 80,000, how man go take enjoy that toto? Toto wey they take pay 50,000, how man go take enjoy that toto? They know the truth. They no dey like truth. As I don't care, I'm ready to face the consequence. Because when you are afraid, you can't say the truth. Now when you cross your mind, you stand on your own. Now you go say the truth. As I dey here so, I stand on my own. I know how many of our girls don die for ashawo. E get one wey dem come invite me, make I come talk. Whether I dey aware, na im mama carry am give sponsorer. That thing really happen in our land till our king. Omo no ba talk pe. E get one man for Germany, na he cry come out. The man started cry. When the man start to dey cry, say traffic must stop, ashawo must stop. They fight the man. They do bad thing against the man. Nothing. The man, no one of her daughter dey, no one of her sister do ashawo. But when he see the thing, the thing pain the man. The man, only he. He cry to the whole world, prostitution too much for our land. Now our king come out say no, he must stop. Since that time, we come get peace. We no come dey see threatening again. We no come dey see am say, "Aya killer wan go kill your mama." You know wetin dem do me? Dem carry me go five ojuju place. As if I dey pay madam, madam go dey cancel my bill. E go dey thief my money. Small thing wey go spoil for house, e no dey reach 50 euro. E go say na 500 euro. As e carry me come, e say I go pay am 50,000. E tell me say 5,000 dollar, na e take buy things for me as I no come. Wetin e buy for me? Three trouser for 10 euro. One 10 euro pancake. One dagbo weave-on wey dem dey sell 5 euro. One three turtleneck. This woman dey cry. One material trouser, dem dey sell am 3, 10 euro. Na im my madam buy for me. She dey see pain. Everything wey madam buy for me no reach 100 euro, but e say I go pay am 5,000 euro. And so when I start to dey do the work, e dey collect the money. No be only me one. Some dey 14 years. How old I dey when I come? When those dirty people wan want me to cover the truth, make God cover una truth. Make God cover una truth. Instead of una go dey talk una story so that make una children no go do that thing. See. Make una children, our mother do the ashawo is better than we small small girls. For good 3 days now, they take hot water press my body. No be only me one, thousands of people. E get one wey e confess for my program. Na rubber prick, na im dem take diss Regina. Rubber prick. Up to today, that girl dey cry. If I call am, I go say, "Mommy Yore, I can never forget wetin dem do." Her mother dey aware. Na her mother carry am give sponsor, na sponsor carry am pass Libya, carry am come Italy. The girl come pay money. When the girl come, she never diss Reggie. Their mother had to use rubber prick to open the toto. Wetin una dey talk? Una dey oppress me. Say make me cover the assets of our land.